Orígen di 1 di mei ta un paso hopi importante den lucha di e trahadó i pa filosofia sindikal. E historia di mayoria e historia pa mayoria di nos talbes ta konosí. Sinembargo, balor real di sindikalismo si no. Balor real di sindikalismo ta bayendo pèrdí. Sentral di Sindikatonan di Kòrsou, SSK, ta hasi un yamamentu na henter komunidat i espesialmente na sindikalistanan en partikular pa reflekshoná riba nos kompromiso di sirbi nos miembronan den mas amplio sentido di nos komunidat. Nos tur ku ta trahadó tin derechi di ta orguyoso riba promé di mei, un dia ku ta digno di selebrá. Pero e selebrashon mester konsentrá riba reflekshon pa ku e logronan ku e klase trahadó a logra durante e periodo ku a transkurí previo na e konmemorashon di e Dia Internashonal di Trabou aki. E marcha tradishonal aki na Kòrsou ta pèrdiendo su akogida i nifikashon. Lokual mi ta lamentá profundamente. I e marcha ta bira kada biaha mas chikitu i mas kòrtiku. Promé di mei mester bira bèk e dia pa nos demostrá solidarismo, union i amor laboral pa nos por logra atraves di reformanan un mihó bienestar pa nos pueblo i futuro generashon. Oh gloria nos ta canta henter nos curason y ora di su lucha na semper nos tin fe y logra tempo victoria. Pionero sindikal ku a buta akshon grandi den haf pa rekonosementu di e klase trahadó. Un hende a haña ta bon ku el a kita su busto, pero trabou di trahadó a perkurá pa e mesun busto ta pará aki awe. Esaki ta Feliz Chakuto.